Lamsogo vibe sungno haina hayani channel norok thangnai video nukhna Maharashtripur ni ang part 1 saikna rikha ajagao lukurongno satokmani bagui soy Mahadev mutai sak soyani bagui Maharashtripur no bini tirsul bai surui bethar kahinai hinke norok tomungno part 1 video nayak hongkai norok description no link rijak tongo abo nai phaidi hinke se norok o part 2 video buji mannai hinke phaidi part 2 video changlai suano hinke norok video no choyakrai puilanismi paithak jora nai tongo hubagra Tripur thoi thangmani norogui kwbangmano kok khnamani tongo baksa salayo lukurongno satok sitra satokma bagui mutai kotor bukha soisukliya ongoi sak bai thangbono yakti sawi bothari paikha hine kiaba ras rotna kormungoi tai kaisa bijabo kok juda sadaka bubagra donmo manikkoni jorao osai bokrok tongoi tongnai durlo bendro chontai baneshwar tei sukreshwar mungoi bamon sak khoroknoi bekhai swijak o ras rotna kor putio sawi mankha o bijabo puilao phlang kai swijak tongno eba sajak tongo sip eba mutai kotorno naislejaknai tei lukurokno satoknai tipra hani bubagra Maharashtripur bono montrini simi chengui bebak borokno eba bini projarok chajagyano haini bagui bobai kelengjak Herombo rajani thani borok chuwachu sanna thangkha hano Herombo raja borokno puitu thangjayangui wansuka hano borok Maharashtripur ni kok painai rokse hine haini bagui borokno jolijagui aroni kutugui eba jolijagui rwkhlai ri rohor kahno aboni yaklo montri Narasimhani thani thangui lukurok saka hano Mahadev ni chubachu manya sabono butharai mangla aboni bagino lukurok Mahadev no surinani chenglai hano phiaba bubagra Tripur jefro bini rajbari o tongui tongo ajorao kebo Mahadev no suri manglak abahai ni sajaka hano jodi bo Maharashtripur ni mokolok laikya hingake amborok desi derasinai eba butharjak sinai am Maharashtripur bo bolongni mui chongna krungpho belai kheno eba sikar khlainani belai kheno krung hinke haini bagino bo jefru sikar khaina thango ajorao se bini lukurok Mahadev no puji hno eba surilai hno lukurok surima bagui se Mahadev eba mutai kotor Maharashtripur no butharui lukurokni bukhano tongthokri rikha hno Maharashtripur ni tomungno lukurok chajagya ngai bono bolongo thangpuro buthari pai Mahadev buthar kahinai awai khlaikya eba dusberi rikha abahikebo swijak hno Maharashtripur Mahadev bai choba kotor nanglai thani thwijak kahini bo Rasrotnakor bijabo thajaka te kaisa hingke Kailash Chandra Singhani Rasmala eba Tipra Itihas mungoi kaisa bijab aro Maharashtripur ni kok satani sikya bo kirat mungno philinai baithangni mungno rigui Tipra hani mung Tripura hinai baithangni mung baikhai bo swnamka tei Tripura ni je proja rokno hingkai bini je jati gosti rokno hingkai Tripura jati hinai awai khaikya abahai hinai bo swijak Maharashtripur thimano rogui sathani Rasmalani kokno khursai saka tei Maharashtripur thimani yagulo bini proja rok belaina bialok lainani nangkha buini thani bikha sani chanani nangkha hano eba biri chanani nangkha no Tripura hani samono tongo kaisa Herombo rajyo eba abo tabungni Kasar tabuk abo Assam hani bedago khobjaka o Kasar jelani uttor glao afuru tongoi tongno Kopili tei Diyong toima hinai pub glao hingke Manipur tei Naga hasuk dokhin glao hingke Losai hasuk poschim glao hingke Srihodro tei Jayanti hasuk tongno o jagani toima kotor wngkha borok bokro eba borak mane borok bokhor abahaita Ronochondi wngkha aroni mutai hino Mahabharat jugni bimni busla gotokos baikhe Herombo raja songkrojago hinibo Kali Prasanna Senni Rasmalao mankha tei mankha gotokos Kurukshetra chobao Korno bai butharjakmani yagulo bini bosongni lukurok eba Kornoni bini bosongni lukurok kwbangma sal rombai aro ha chaloklangkha abo Kasarni Deputy Commissioner Edgar Saheb Salangmano rogui Kali Prasanna Sen swijak hano Rasmala a Herombor hani bedek eba tabungni je Kasar ajagao no chini Tripurani borok eba Tripura rok belaino dukhu kosto ni bisingti khe aro khairmasi jakai thangui tongui na nangbaikha hano sana thangkai bongni ri chum bebakse kwrui hino bufang bukur no se bongni ri chum swnambuinai borok abahike ma tongkha hano salbrom no aro borok bikha biri ma chalai hino aboni yagulo hingke borokno bikha rinai surunche kwrikha hano Heromboni lukurok borokno bikha suruno rina gosiliya gja hano ulta borokno kului eba kutugui se rwkhlai rohorchi hino haini bagui Tripurani lukurok belaino bwkhai yogjak laikha no
Abdi kebangma koljangmani khanawai tibrani projarok simiya montri rokbo belaino lasima mankahano. Abo wngma hingga kai o Maharashtra Tripur thimani yaglo abo haingkano. Abni yaglo hingga tibrani lukurok kok sablai hano borok tewaisa haino hai nijina hauna kifili phai taisa kaham kai tonglayano hine. Hingke bayap song norok mo video ni bisingtwi kisasak srangmung mankhanane ang kha khlaio. Maharashtra Tripur ni bisingtwi no o chini Tripura hinui mung pharjaka abo haine norok saimangkana hingke tini ni bagui aswk no wngsitung norok bai malai phinai next video norok tabuk tora ani channel subscribe khaijak phungkhe subscribe khlaina hadi tei video no chajakha kai like share comment khlaina tapukdi hambai tewaisa haina hai.